Alang sum chomangkan. So bang ta pini Kanpi angdeng lo. Si nelitum nanghumri lo. Pen ning arong lo. Homosti arat atum aphan tame kadokave aphan chetong longpo. Pen penang an ahamphang sami Dolamara homosti pen abahira, constituency pen abahira sami penang an ahamphang tame chetongdun do. Halatum aphan chingki chethan longlo. Anuttin pen tame chibirta long ason lo. Pen ning arong lo. Kadokave ilitum Karbi jutang lahai chomangkan pu ilitum Karbi jutang non anta kachinghon thek, ilitum chibirti thek, pen arong aje kedo thek pu abang konghok. Mo aphrang seta ilitum Karbi akhei la-an sose chethe ding lang ring lang. Laso jutang ring tik ilitum Karbi akhei ta ring lang pusi ning thelo. Lapen ahok pini ason son nanglitum ladak birta nanghumri, ladak Phangcho hem chomangkan abirta nanghumri abangke nanglitum a-channel atum aphan anta neli kero pajir ponlo. Lapen ahok lo, ladak chomangkan along kedorde pupe ke konane dokok ta hai mimi. Non pu an ke kedorde pini pu alam ke ning arjulong velang. Tame ahemphu atum sami un an chibirti, alangtum chibor-ilo. Laso atengsi ilitum chomangkan pulotangte konane dorde pupe ke konane duchedi ta hai mimi. Setame non pu an ta kadokave ta ning arong pro kekan kadokave sami chipate, chipate ke pulo, achom chom kekandun sami kekandun chipate atum tame nimarli risomar atum kadokave aphan thekdun longlo. Pen sarmar sarpimar atum tame aning arong kethandun, dhuiti atum chengthipdun, kochepi atum kelun, lunsepi atum kelun, kadokave angton ning sampit. Lasi laso mo aphrang sami ilitum Karbi akhei do tik ke lahai apurbo ke, lasi lahai jutang ke ilitum chibirvedet nai pusi kadokave nangtum channel hoi pen Karbi arat atum aphan neli.